Baik, perkenalkan saya Novianis Primawati. Di sini saya akan mengajarkan tentang etika batuk. Yang pertama, etika batuk ini berguna untuk mencegah penularan penyakit yang bisa menular dari perantara udara atau airborne disease. Baik, yang pertama, saat kita batuk atau bersin, kita bisa menggunakan tisu dengan menutup mulut kita seperti ini. Aciu, atau batuk. Lalu kita buang tisunya. Terus jangan lupa setelah kita bersin menggunakan tisu dan batuk menggunakan tisu, kita menggunakan hand sanitizer. Masih ingat kan teman-teman cara 6 langkah cuci tangan? Baik, saya praktekkan ya. Seperti itu. Nah, selanjutnya saat kita merasa kita sedang batuk, kita bisa menggunakan masker. Teman-teman masih ingat cara menggunakan masker yang baik dan benar? Kita pastikan bagian logamnya di atas dan yang tidak ada logamnya di bawah. Kita tidak boleh memegang area masker karena itu kotor, dan pastikan yang ada di luar adalah yang berwarna hijau dan yang di dalam adalah berwarna putih. Langsung saja kalau kita pakai masker, langsung saja kita kaitkan ke telinga kita dan kita pastikan masker menutupi hidung, mulut dan dagu. Kita tarik seperti ini. Selanjutnya, untuk memastikan agar tidak ada celah, kita berikan tekan seperti ini mengikuti bentuk hidung kita. Nah, seperti ini cara menggunakan masker. Cara melepas masker, kita langsung buka, kita langsung buang, kita menggunakan hand sanitizer lagi. Oke, ke tips yang selanjutnya, kita bersin kan itu tidak bisa direncanakan ya teman-teman. Kalau kita tidak memiliki tisu atau tidak memiliki masker, secara darurat kita bisa menggunakan lengan bagian dalam kita di sini. Ini. Aciu. Seperti itu. Nah, kenapa kita menggunakan lengan bagian dalam? Karena di sini lengannya itu kan jarang melakukan kontak, apapun dengan benda ataupun dengan orang. Nah, yang selanjutnya, jangan lupa untuk membuang masker atau tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Jangan lupa juga saat kita menggunakan tisu dan membuang masker, selalu melakukan cuci tangan 6 langkah memakai sabun dan air mengalir. Jika tidak ada air mengalir dan sabun, kita menggunakan hand sanitizer juga bisa dengan 6 langkah juga. Sekian, terima kasih teman-teman. Itu adalah beberapa etika batuk yang dapat saya ajarkan. Semoga kalian mengerti dan bermanfaat untuk kehidupan kalian. Terima kasih. Wes.